Ní réidim go na Susie leid. Bhí me cínt go séach sin ód an orsa. Nuair a fuair me an gléic sin an slídar, bhí is gom go raibh ar mo dhéis a hapú agus mo láil sa chuirt, agus inis. Ach bí cinse nach í Susie bhí taobh hir den na cúisina chaf san air. Ach bhí si go siúralta de hain. Ó, ní hiigim chorba. Well, tuigim se go róháid. Ach bhí Daniel ingríon cearta an orsa. Ní raibh bhealach ige éalú. Hála mar a Harlíon I gcónaí, fuair sé graim dagan ar hir llí éigen. Mas cén clás bhí an orsa. Ag Daniel? Mut ceap go mar se sa brísún fin amse. Ó, is fear an chlisté. Nach bhfuil sama. A Willis, ní dóilem go dtí an duine ar be hart an seo heicó bagar agus atá an fear sin. Well, béidir go te námach go báil amach. So, cé dhéansta? Níl me cinse fós, ach táis go ma méid seo. Tá sé thrámag mo bhain sear álamach go bhfuil mi se ceart go leor. Bút chun choilthirtaín se chop. Oh, hi, Rina. Tá tééis a bottom atá sé wet. Ní bheith gur máid. Tá defid ar chud in amachchas teas ar máidir. Hiya. Feic mar báilsib. Slán? Well, tá sé ahraí an agus tá sé brenn ar video níos. Oh, gur míle mágad fins. Coffee? Ó bé gur mat. So cé chuir chudalta go réir. An bhar fad? Ó ionach. Bhórnta bíonn sé deachar colí híáil sa teach seo, agus an Argentín ag teach, sa gimach agus well. Agus ní cabhríonn sé le chuirsaí mar chaú collar an gouch. No, ní híanana bhí gceist an chorbe. Gur míle mágad tá suchta cheomar a thuirtam. Rinne mé dearmad cé có compórta agus tá an seach se. Yeah. Ní ahraíonn rudí átha riomh tócha. No. Ní ahraíonn. Rachí me se. Agus níor gvinns leidir be gur sí teocht fiú. His go múnta í císan áit. Ní an se sela caitrína, mar á leit. Bé mar an do go teach an fós. Go mí hirt. Mé má an geáras. Agus? Tá falltas le job a Crime Prevention Officer take níos sráid a bhfuilin. Na rive. Nach na bhí go dtíar chuitnach é? Sé bheic nílas aice chusásta a bhain dohaoine postse? Hallo, Horsint. Ila go tú brá sásta le hen? Agus cid a bhaite? A fág é bheic. Ó, níl tá a bhaimse. Níach gún si go jazz manga gáir cear téan, treisiúil gote chríide de tamil an nós. Go leis cill? Well, inis. As ag mádarí máile nach bhfuil rihan ráisleat na lehinnta seo. Ó, agus bhí an afil ar am chluistal gur bhris an fear gorm sin céarán amach leat. Cén bhríoch. Bhí si có fellú nach á chéile. Sa gibh árá gur chuir sé an dobar a mánart. Ní cha me séisteach le seo. Ar a Horsint, cáneach an manga áling sin muid, gel sé go mórthú. Agus susartaid. A bheic. Mu sé bhí sé ráite riamh, brisan an dóchas. Hello, Vernie. Daniel? Billy. Well, ik me semach chuid an bhí seo. Díar marta dí chuíir. Níl amach rá. Sé nó a slúdating a dhéana. An do slúideach tíanana fáí na láirlumsa. Nílas an burna bucha a go riad a ionta na leintí seo. Agus tá brán ar fao sin. Ní an ruidir bille hólgartú. Cretan tú sin nach cretan? Stói. Ní ra sé gceist am tada iadú orsa. Tá an bhrán arm. An maith tú mé? Tás go má mecht. Gur má hat a bheith cho tuiscinach sin. Brenn. Níor sé ceistem sa chuisteach na má chóirtach an airit. Tú leis ceall? Ar a tasad an teafúte na fad maidid le páiste bhain le híle. Éisle a stór. Rinne me go leormach na bhniu, gus ní me le chuir an bhrúirta seoach. Tuice me an chuit, maithí bhuiit fánacht a fetamlín begaile. Bhfuil sa bearla má bhanach mu de fetamlín eile.
Gymwch o fyrt ein cynti darfa cytawyn. Ffolin, bym lwyd I ma mol y dyrsiad. Beter nach mé fannacht ar bithe gist. Hè? Tá mé dénach Dyr noch? caiiciis. Wel, tu rog wyl, Nílam cénta bhí híl. sfeilin testal janta nach feidir. Wys ag digans mwyd, gomwn chi sei gymys sig No sef... bhí híl barlam fannacht. Le de hall. Ach, a ffolin gwysiofach mwyd cynti darfa fwy. Beter nach bhfuil annach false alarm. Ach, a ffolin... Le de hall. Hi, Susie. Just Google garage aan de rand sinds achter of zo. Dat is nu ook, hey, Susie. Slán. Tás an go tú cé Susie. Tás lamstan sig si leis. I'd ask Mac, my ver. So, got si bailí. Niet de saam. Doet je nodig mag je in meer vaak kapelaal en niet heen soort allemaal. Tá sé múna goppla an job sin. Geen fog. Gaat is het weg al kroosner. Ar capán rianna. Tá Susie go sleann le punta meg smátá ada. Ach, niet eendene elle ikke. Bhfuil ní le trí amsa de. Si ddíocht nú sa heis. Op bevrouw om allemaal ket gedieren gedoe Daniel lehe. Wist je goed kind nog wat je in oorsa? Wat een chin, je haalt het. Nach cuma. Níor sé go le cásan rochan sa réanas. Sket ik er staat te lachen. Tada. Well, wat nog goed zeg sí mór go le Belí Daniel le rudí hocrú nach chuilis. Mac, ket ik. Cinnig sí sé an NMJ. Tá sin éad agus oscar an líú staire, all right? Wel, nog even zero. Wel, niet samen zou ik te Zara, ach, tal koenie ergens de zaak zou fresh in bij gezet. Agus tá sin éad mar í sa teach se? Bfuil 5 agus le sin? Hello. Hi, Fernie. Cínte? Cén ór? Right. Ag de haxa. Yeah, all right. Feic mé sin. Nas sin fiú le a hall. Ó, gur maigad. Agus tasúlagum go mainn soltas de sírin seo. Gur míle mád, ba se go dá chola an ecal a ríist. Agus dé ará go leor catching up le den an freisin. Ó, déan sa go bháil. Nes. Gur míle mád. Ciara! Ciara, tá tú réis? Jason, is ionintach go ecal. An is se lenda túna? Se, agus dé ará go má trécht a hééis an thuras. Is cé a danig nóir seo? Ó Peru, agus de pean am a hún a sit an blain. Ní nach chuma sin ar. Stop. No, ach dar díad, tá tú brenn go hinnta. Well, ní te ben ó an ó héin. Gur maithe. Gaile, bhfuil ha le op an cap. Á, cínta ní man go go meach sús le tam le ar. Ítach, well, goile bhaid mar sin, agus fáilte ráthreis. Gur má. Hí legúil gur daoine a hechan súil? Can fá man gur sin gana? Ní sam. Níag meach fába head lena dhéana na teada. No, ní bhach. Sní cheap me. Sin scrú tú bráásta leis go hit rudíach go gúirtine. Bhí mar a hálíonn se. Ag dí bháin atá is cead a thugur Susie na cúsin sin na chuirt me leis chéadáit. Well, bhín se cinlín dechar daoine áíon amach ó am chéile. Agus a luúthe agus a higann daoine áirithe sin is se seáre. Agus cé fá nach digach Daniel. Agus é tíocht ó air mocant ar nó suin. Tus a gur ruúd a cinn se rábharna. Mi heb go mo gohan ráit sam. Bernie, hi. Hai rinne cehfuil. Tau, golle, ken fog go gamas oltas a gitach ar ball? Is cosú go se an tábhachtach tar mar bhí deir caint? Ja, wel rinne me chlín grach fi hair. Feic me hus be dó, oké? Hallo, Rina. Gaile rinne, Ken bhí sin? Bernie, Se, tá sé ggéir gotas a gitach ar ball nuair a cint. ce fá? Ní le sam, sna bhí me gur amach. Dúir tú muid, bin ú héananig spins ba? Se, teige. Well,
Kí bheits níor le snéad a bheits se puas? Níl sam? Ach ní gas ar í buchas head. Well tá sam nach he. Ach ní iad se bí ágal na héanaar, leis an gastar siú a chuid. Agus ina sé segam Katrina, cinar go ddíireach a hosta a duna imí faoi hinad. Ag stá tún síl sin le teachtar eise go báil seo. Le crackal sa bhfuil an taobh gáinnig mis óáile na ghfuil machal cear a pósa. Agus eas go brach le an ag na bainte stocha. Ja, bhfuil beidir gháin am harta fa tamil, brantar an cash flow ar ná. Ach seachas a sin níl frigáil leile le machchan ealann seo. Chhuiile sama. So, cefu tain. Ceart fóm. Come on, Jason. Éis, dhefa mis a caffi eile agus bheith an sca le gínteachtam ó hústeire. Sa gáil, má Dr. Fáidir go customary agin. Go fatí sa bhean, ní choirí na chológ héin gona somsa. Níog tú Fáidir na danig tamadan sin na haireachta sa steanú a ríis. Iar atá saola caite ní te tastalha ní smú. Well tá sé deanna go bhil. Well tá sé déanú nach bhfuil bhean mar tá tú héna duna andeab bailó híomh sóbaidirt. Right, Strachi lib. Well, tásúlam na dóg sé seo bháda forní. Tá snéad hí go teach agus cearmidí nach mé. Nancy! Oh my God, Nancy! Well, kam sé mocht agus efn bháil an scoil, so fuck magia. Gur maigad. D'aibre me go leor pab na haar lár, agus tá near taim in na réimsí éagslid obair bhar. Bhil tá sin go chinta. A ní bhna an teart peirteam sire, coppla bhuiich le gin seos an siad. A bhú sin duid? Well, tá me cínta go ducha chumid ar réiteach a deach an bhirt agin. Tá me cinnte go jocaí? So bhfuil an bhharga mar sin?
Tá. Chocolate tá seart am an teart a teart an seo hagann. Ó ba sé an tá, Angela. Gur míle mád. Ní bhaid afellart. Tá ma cin sin na mí. Paris? Cén fá Paris? Yeah, Nancy. Ní higann sibh de bhí ar méú. Nancy, tá tú imi le breis agus blian. Sin éon rud nach bigam. An jaar na muidir rud a cinsort. Bin fágad imime tú. No, a stór ní hinné. Nancy, tá sé ionach gúil go ráis. Ach nach digann tú goráid as ar díal le himní. Tuigam agus tá anhrón arm. Tá mecht go tú rééis fáig an na hórstún. Nís mó teanghil a dhéanamh linn fiú. Nírá sé go siimplí sin, Vince. Nírá sé go siimplí sin. Nírá sagan ar áta beún am marmh, Nancy. Céile sé tá tú árá. Scad ag gistad le sin? Brenna, tá anhrón arm. Nírá sé tiltte goibh. Ach de bhí arm imimecht. Ach, Nancy, please just inistún céim fá. Bhí me ggóhanna gom gá. De bhí orm te óí. Te. Ó céan duine. Cé, Nancy. Daniel. De bhí fatíos orm go mar róach sé mé. Ní málinn an breig an seo oscar ná ní má. Na. Nis, cóhfuil Vince mí, Cóhfuil daddy oscar, cóhfuil sé. Agus ní gá dit sa bheith búra níos mó. Tóirí mami arháil go teas seamach. Mami, daddy, agus oscar. Ar bhfuil é sin na stórin. Bhí nechar sa doras. Cé atá sa déanaan seo? Ó seach í donnig man áil go bheith an cechar ar gaiirí líb sin méid. Well, Katrina, mar ag an tú tá muid tá. Mas dín éon chúnahait níir tará. Agus céim fága mé cén cúna bhaim. An nála go gapan tú nach bhfuil man an ara thuir go bhha céin. Ína bhí geist am chur a behéad, ní romach ná bacla chud leiscéilte. Nis mar bhíist le tá an doras an sin. Cum leisce? Thúla mé. Sinnéad, ní éad tú láirt mar sin lom sistín seo. Is cum céhhain. A chu nóí nach le Vincentach seo. Nach chana am gur rólaat. An is was agam céirt áirt. Céirt? Éad. Éad ó leag as má bhean. Tá éad airt a Katrina. Mar go bhfuil mise fánacht in santeach se an éanaach le Vince, agus tá tusa fág a déanaar. Adhaige. Bhfuil sa cad éin. Ach dat is a bháid níos measa ná mar cheapma. Ag líon na cléigean na fáiste sin leis seafóid. Anú ní hé Vince ahead Oscar. Yeah. Hóla ma hu hinnéad. Agus tá sé de bhuineal aitsa, chuir me léag bhfuil éad armsa. Cif amach éad armsa? Tá sé sellar nach chuún an éidirthirt gatéin, na bacla Oscar bocht. Was ik er heen? Is mór a díal tríú. Bhí smacht amlána gar me héal, ní éting rudder be dhéana bhí gan isco. Fra mé an túsgrif, rud éigen mí cheartach níor hesti go mé adfáil. Chail me ma cháirte, ma winter. Hóg sé chuile hórta bhí a gam agus scris sé é. Cúineart, Nancy. Cha mé ma héile géisteach le bagart i ní bagart, go dtí nach féitin carsús leis níos mó. Fiú hí a gui san í nach nú seoing an fadjin dar cean. Agus an tám sin gúir tú tín. Tín? Ní rá tada mí cheart lean. Chir sé brúarm na tabléidi sin a hógáil, agus de bhí arm géile sa deara. Ar nás chuile hórteile. Cé chuí chuile hórteile? Bhúil sé thu. Nar bhúil. No, Nancy. Ceir féit mu gin seo tardú chuid. Ní rá éon náirta go bhar. Ní
muid fwy jaraf yw. O, is fear an cliste. Bhí an bailí a geile daoine a bheála ar a héamh. A creadú imse. Is fear omláin difriúla taobh ar gagar as hain. Céirín ar thug mise tead faoi deara. Cén fan an linnis tú chum, Nancy? A gapan tú nach nearna mé éireacht. Bhí fatíos ar an Vince. Dúirt go racha sé in dhéana cailíní dá dhéanaing rud ar bit as bailach. Rina agus Róise. Jesus, by Affil ar an freaking bastard sin. Tá mar álah. An Affil go Joe. No, Vince, no! Hig, ro Daniel is tí a Harabí. O ie, o'r fferas dyn ni gol. Agus Jeffyrir, dyma chan Jeffyr chen Edward Good Peladori. Ro Siastín na ro. Ond ni mis y bort ffotad. O, Johnjo. Hila gwyl, taif sfeciad na ryd cynt. Daniel! Daniel! Tara mach o wastad! An glasyn tu e, chonws lofa! Hei! Hei! Coel ti. Lle? Os an gymach ce he. An bastard sin Daniel! Manam ni'r lig ma sŵler. Hynny's gom coel ti. No go war y gi ar dy Johnjo. Vens, cwyn i'n chlagin. Ta mar olat! Coel ti, Jerem. Vince asor seir, sgwylesh! Coel ti! Niach ma Harabí a ni bregaton. Cedd o'r siwle, Vince, just sgwylesh! Ni yn ish. Ni yn ish. Vince! Hi, Stor. Hiya. Cheanna me seo réit go nára daontin. Brenna, ní me chuir an bhrúir tuis na tada mar sin. Jesus, a bhí héal. Tá mé tí tarseach an seafhhaid seo. Túir mé sin. Tá sé chamá am an bloody rud a dhéanach an sása bheith an thuirt chuit. Cinnte ba ceart choristachar an post. Cén fánach gwerfa. Ní is sam. Bes nach chun me réitiil an aige fóil. Seafó, a táis a go gomach bhfuil tú bra ábalte. Fech, má tá tú chóhimníach sin faoi. Cén fánach daganú siar go dtíime hiigsa, agus déad mis gachrod a phléil i gceart. Cén fa gúil tú chaíana seo, John? Cén sais ceistí sin? Tuigeann tú go maith nach dárló taidir ar bhirtein riamh na tuigeann. Ní mar sin atá sé úna. Tás a gom go mánach bhfuil sima go anam, ach is carol am hú, tás díanúm cabhrú leat sin a méad. Ceart go leor? Well, tá brán ar an stúr. Cén dochar? Siúr dá lámain le páistí féin. Brenn stúr, bí nach dárlach teanú na máireach. Dárlach se lá cínt. Ach, tá sé ag dárlú. Tá muid ag súla bhí héal. An gretan tú é. Tá muid ag súl. Cedd sy'n dal o'n golir ai? Ní hasín wet fis a bit hard, right? Wyt sy'n drybod nhw ddeigen? Brenna, Katrina. Dad! Oh, íntoch. Nancy, ges ddorig dysa? Hello, Katrina. Dad, cedd a tú gilno? Hey, tá mastín sin chun a chud chéin áil. Tá mar ála. Fág é Vince, ní bhaid tú a taring triblód ar tain. Is eisina haring an triblód seo, agus go bhór a díir ar a bhaid mis a críicna leis. Charity action bait, yes. Wel, wyl ysed, nes, ach fe chwna chan elw nach lenau. Mar sin é. Mo sé fair play go se cholín. Agus cogur, má tá cúnla bewait, ní le genada ceistach ar Mo sin nar lag y gio dain, agus nar a etching gleich am blianart. Hey, hey. Wasta brochach. Hey, cap tú ar ira go íad go éile, se? Tug an réie. Ní lá tá friggin mastí. Seán le go bheith mís cén chuúil tú treds le fearsach as ban. Hey, go réifid, le iomá, fa. Tú crack os ywyn. Hai stadig i nangam chi. Gen diawn y dar. Tá me ceap a go bhfuil is a got go má. Nancy.
Díach an bhean, cá má láirt le. Tá mí cheart. Bhil tá sinnéad agus oscar imi ar éire an teachta te caiite. Cecha imi? Bhil ní clú ag géidir a coil siad. As cad ar vins fao seo? Ó, ní féidir láirt se bhar sin. Catas rud a go dtíanana faoi.